Hello, hello. Jabalam yang jaba, jabalam yang jaba. Ini yang mana? Ami Mon Town te thaka Lengha Union President ase. To itu program to Kerala te ama bosti manu nyenmei itu muri jaise. Itu muri joa laga, itu dead body ana laga program loi ase. Le ami khan sob janibo karne itu program koi di ase. Thank you. Hake, yo onge, namno e, YouTube lane o hake, ngao iman kaiye shanpong tamme kanphi de hatüo ngao, shanpong tamme peiye tampu jingne she, numan tu yong mongmeinang, minyongnang, hüyange teman-e phalak hango yenang. Inyu iman ting ngohnang, hüyange hatüo town me tingnyulan ike ting ngohpu khaiya, mame tampu khei hatüo me New Site Fellowship, New Site me teman, hake junction me tanyange, yoppu hipak yahyange, hake shona o she, taitem lingpu kih-e, hatüo me. Tai mo ko lang ali puna japa. Batahan pak ngui patan ngo biau. Tai mali pang bong ta bong ta ai. Mai me la ta, nang su su chang la ta. Ka ko. Nga mon ta wan ma, tin yoi po. Nang yu nang ya ni ma nang bang ta la ta. Hep yu ngo pai. Ya na yo. Tanpu hatüo kih-e, Kahwange lam epe. Kanphi te kem me yongwante. Kanphi me lam haolaklan hao, iman haoyange, yo ong meiye, pei tampu jingne she, teman-e yoplak me, Kahwang ne minyong pha, hatüo te yo ong meiye, pei tampu jingne she Kahwang ne minyong pha yoplak. Point ja me, ipa tangte, ipupu nyoi te, yo ong meiye manpei, manpei, Kahwang nang lam woi phao she, gari engine, driver, she nga tao me ongpulan, khongjumpu jingne she teman-e phan, pha yoplak, sheyange, üküm ne, teman phei, amen me, shinglak jingne she hatüo me, Jimpu New Site Fellowship ngohnang tao awang me i address ne yemeng mong ta meng keyo, tüokhei ya fellowship pastor Mosa i omyang ngohnang üküm ne, moilan jam yoplak, sheyange üküm ne, teman phei sampu New Site Fellowship Pastor Mosa i, amen me shinglak jingne she iphei yop hipak yahlak. She teman-a jutai mongshange ngohyangki hüyangpoi nang shüpshe kaiye hüke ngoiye tampu jingne minyong phapoi. Sha tüo me yah taiyange yapupu chingshao te yah taining, gari engine jong lam khongkümpu nang lam woipa. Ya jingne tempu ükümpa tai tempu nang shüpshe lam woi ngoh pha-o she. Mang hüke yah üpeipu jingne minyong phayange, tong ngohpu taitem jingne, nang mepu shüpshe yuyange, Jesu min yopnangki, telan-a sheyupa nang mong yo. Amen.